Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza maratum bi riyadil jannah farta'u, faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilakul dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga di subuh kali ini, di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, kita masih bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yalah, tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua bacaan kita, amaliyah kita, sembahyang kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, menjadi amaliyah simpanan kita menuju Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan nantinya akan dimasukkan Allah ke dalam surganya bighairi hisab. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin ala ibnatihi Fatimah az-Zahra radhiyallahu anha. Ujar Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu an, suatu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ke rumah Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha. Nabi kita, ujar Sayyidina Abu Hurairah, pernah mengilangi anak sidin yang bernama Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, bini oleh Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Fawajadaha tatahanu sya'iran 'ala raha wa huwa tabki. Waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, waktu itu pas benar Siti Fatimah ini sedang menggiling gandum di panggilingan. Nah, dulu ada namanya kisaran, nah, diputar mama brik banih, kalau baras banih supaya jadi baras. Nah, di sana tuh di Makkah tuh gandum ya. Sambil menggiling bani, sambil pengaruhnya tuh mama brik nang baras tadi itu, wahwa tabki, sambil menangis, gile sambil memutar-mutar. Ya, jadi lalu Nabi kita datang ke rumah itu takjub melihat anak menangis, ya kan? Apa ini bakal lahir kan apa? Mudah imbah kawin lawan Sayyidina Ali nih, sambil menggiling bani menangis. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yubkiki ya Fatimah, la abaqallahu laka aina. Wahai Sayyidah Fatimah, ini kan apa menangis? Faqalat ya abati abakani hujraha wa syughlal bait. Telah menangisakan akan aku oleh lapahnya menggiling banih nih, lapahnya mengisar nih, lapahnya ya aja kita wahini misalnya memasak, bayar tapas, menyuci baju, jemur baju, belum lagi mandi anak ini, wa syughlal bait, dan kesibukan rumah. Nah, jadi artinya ini manusiawi ya, kalau artinya biasa lah manusia nang kayak itu mengaluh tuh, anak Nabi pun juga ya kayak itu juga manusia juga. Cuma ada pelajaran kita amunnya, karena kehidupan Nabi kita, keluarga Nabi ini contoh lawan kita ya. Madi binan menangis, nah ya kurang lebih juga tuh nang kayak itu juga tuh kelapahan ya. Kesibukan di rumah nih,
Ini nang maulah ulun menangis ya Rasulullah. Pajalasan Nabi sallallahu alaihi wasallam indah, lalu Nabi duduk kayak dihiga Sayyidatuna Fatimah nih. Ya abati, ujar Siti Fatimah nih, min fadlik tas'al aliyan ayyashtariyali jariyatan litu'inuni ala tahini wa ala syughlil bait. Ulun minta lawan pian, memohon lawan pian, tolong padahakan lawan Sayyiduna Ali, lawan laki ulun tenah, tukarakan pembantu, cariakan pembantu gesan menolongi aku memasak, gesan menyapu rumah, ya kalau gesan macam-macam. Padahakan bang bah lawan laki ulun, cariakan pembantu khadam aja kita, supaya ulun ini kada lagi menggiling banih, ini kada lagi sudah tetapas macam-macam, kada lagi sudah nang mau urusi rumah tangga lapah tahulah. Dahulu lagi belum kawin ya, abah ada ke pasar macam-macam, kemudian pulang mama ada, wah ini kada lagi mama abah sudah berdua, dua laki bini sudah, firman mana nih. Ini munasabahnya ada jolon pengantin hanyar nih ya kalau supaya supaya kita berbagi ilmu tenang itu ya kalau. Nah, apa nih seminggu tadi kisah kawin gurunya anak kawin kah? Kada bang, emang kisahan orang aja ya kalau. Nah jadi tolong badayakan lawan laki ulun, tukarakan, artinya cariakan pembantu gesan di rumah nih, nah mau urusi rumah tangga nih banyak nang digawi di rumah tuh, ya, mulai bangun guring melihat tatapasan bahampur mencilik mata, astagfirullah batapas pulang hari ini ya, nah jangan menciling-ciling, senyum aja itu kina, itu ada nilainya itu. Baiti jannati jarumah gona betulisan ada rumahku surgaku ya. Tapi di rumah nih nang bini pengulir udah tapas, kemudian pulang anak bilang rambut nang kayak sesapu, ya lo kada mandian nih nya. Maksud baiti jannati itu rumahku surgaku, artinya di rumah inilah surgaku, artinya kita mencari surga itu di rumah ini bang sudah. Namun di rumah ini orangnya piring malacong, mangkuk tarabang, nang laki bilang nang kuryak nang bini gitu juga, itu ganti aja tulisannya tadi. Ya, jadi maksud baiti jannah itu rumahku, perasaan rasa surga, dan disitulah amaliyah kita membawa kita ke dalam surga. Lewat di rumah aja, kada usah keluar pada rumah, surga sudah di situ. Artinya jalan surga itu sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan gawian-gawian yang ada di rumah tadi itu. Lalu akhirnya dua laki bini mau surga. Nah itu. Lain rumah gana kemudian bersih ini surgaku kada. Maksudnya di dalam rumah itu amaliyah nang orang rumah itu membawa ke dalam surga. Nah, diberi Tuhan ketenangan di dunia sedikit dan kena akhirnya asli masuk surganya gitu. Nah, itu ngarannya baiti jannati, di rumah pasia nang bini maasi ya, nang laki bertanggung jawab macam-macam. Nah, jadi berdua selamatnya. Lalu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala Nabi mendengar nih lah. Falamma sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam kalamaha qama waja ila raha wa akhadha syair biyadihil mubarak al syarifah wa wada'u firraha. Mbah Nabi mendengar nih anak nih hendak minta cariakan pembantu. Gasan menggani di rumah, berdiri Nabi langsung. Mana aja Nabi ke pabrik tadi mana kisaran tuh mana gasan adun badas tadi tuh pabrikan mana tuh. Lalu Nabi kita mengukut langsung gandum tadi dibuat Nabi kita dalam panggilingan tadi, waqala Nabi bismillahirrahmanirrahim, dengan izin Allah Ta'ala, wahai panggilingan berjalan olehmu dengan izin Allah. Akhirnya pian tadi itu panggilingan itu berputar surangannya, kada lagi salam pakai tangan lagi nih, kada lagi pakai tangan lagi, sudah berputar surangan jadi gandum buati, jadi mana lagi gandumnya buati lagi di situ. Pasara yahutu laha syair biyadihil mubarak wa hiya taduru wahdaha. Berputar surangannya wa tusabbihu Allah Ta'ala bilugatin mukhtalifatin. Dan bunyinya nih itu kada lagi nang memabrik banih, kada lagi itu bunyinya ada tasbih-tasbihnya. Bunyinya nang batu bahangkuk batu tadi nih, mesinnya tuh kada lagi bunyi mesin. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Pokoknya belain lain bacaan-bacaannya. Biiznillahi ta'ala antaka kulla syai'in, dengan izin Allah suara akan itu mesin tadi itu panggilingan tadi batu bahangku batu segai menghancurkan gandum tadi supaya jadi bara supaya kalau dimakan nih
itu hanya tasbih bunyinya. Tasbih. Pandengaran kita itu hanya kita didengarkan oleh Allah, itu ada bacaannya itu. Semua benda-benda dalam dunia ada tasbihnya. Batu-batuan bertasbih, pohon-pohonan bertasbih. Makanya kenapa maka orang tuh di kuburan tuh nukar batu jar, andaki batu situnya. Nah, ya tadi karena meyakini mengharap-harap tasbihnya batu tadi itu gasan si almarhum tadi itu. Orang mandaki kambang, mandaki nang pelapah nior misalnya. Karena Nabi kita waktu itu melihat kuburan dua buting dan Nabi mendengar di dalam kubur ini sedang disiksa, tujuh Nabi tutuh tuh nah dahan kurma tuh nah. Tutuh tahu kalau artinya ini bahasa muntai. Tetak, nah makinnya bahasa muntai lagi. Potong andak di situ. Keduanya, napa di sini Jabir bin Abdullah ini napa nih ya Rasulullah? Mudah-mudahan aja Nabi dengan sebab ini dahan kurma di andak sini Allah ringankan siksanya dalam kubur tadi. Bisa meringankan siksa kalinya dahan kurma tadi itu. Bukannya nang dahan kurma itu berdiam kada, tasbihnya tuh nah maksudnya. Batunya tadi tuh nah. Jangan batu jalan diangkut ke kuburan. Orang mulai jalan sekalinya batunya hilang batu. Gimana apa kuburan kuitan guru aja. Pakai bertasbih. Cuntanan batunya tuh. Nah, nukar. Gitu. Lingai. Andaki di atasnya. Itu. Lain rumputnya tumbuhan kalau aja. Bertasbih kalau daun-daunan kalau aja. Marah tagah kuitan tuh. Ibak rumput parupuk sehingga itu ada pohon pisang macam-macam. Ini bertasbih juga kalau aja. Jadi jadi sebagian ulama tuh nang diandak. Nah karena Nabi kita mengandak itu nah. Lain nang desa tumbuh surangannya. Lain itu nah. Jadi sekalinya bertasbih. Bunyinya ada. Hatta faraga syair sampai habis. Ayo jangan Nabi mana lagi gandum nah di pabrik lagi. Ayo anda kiri situ. Habis sudah ya Rasulullah. Ambil lagi jadi ada lagi sini lagi. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam imbas sudah kada ada lagi nang di pabrik situ dah. Uskuni biiznillah. Dah stop jangan Nabi. Nabi ini mukjizatnya. Stop sudah jangan Nabi sudah. Jangan berputar lagi tuh. Habis nang di pabrik sudah. Pasakanat tadiam langsung kisaran tadi nih nang pabrikan gesan menghancur gandum nih. Faqalat bilisanin fasihin arabiyyin. Lalu bersuara mesinnya tuh nih, mesin nang gandum nih ini bersuara dengan lisan nang fasih bahasa Arab pulang. Jakanya mesin buan kita bahasa Banjar biasanya. Cuma nang ngaran nabinya orang Arab di situ ya Allah. Lalu bahasa Arab. Ya Rasulullah. Bersuara. Wallazi ba'atsaka bil haqqi nabiyya wa rasula. Demi orang yang telah mengutus engkau dengan kebenaran sebagai nabi dan rasul. Lau amartani an athana syairal masyriq wal maghrib la tahantuhu kullah. Seandainya pian suruh ulun nih lah manggilingakan benih atau gandum nang di timur barat semuanya unjuk ke sini nah ulun pabrikakan tuh Bang. Ulun kada bapak nah pra itu kada bapak. Mun pian suruh nih saduniaan mah pabrik lawan ulun nih. Ulun pabrikakan. Biar dia ada berputar surangannya tuh Bang sudah. Dan ini anu apa ngarannya nih lah. Padahal benda ini kada bakal ya Allah. Cuma ya Allah Ta'ala andaki nih. Suara, ternyata inya hakun disuruh oleh Nabi juga. Nanti kita bakal macam-macam mau disuruh. Ya Allah, ini pabrik bersuara mun pian suruh ulun gawi barataan. Tugas ulun menghancur benih, menghancur baras sehingga nyaman dimakan manusia nih. Ayo ulun asal pian suruh ulun kayak itu. Kenapa? Wa inni sami'tu fi kitabillahi ta'ala. Nah, ulun mendengar di dalam Quran ada orang membaca. Nah, pada dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nah, ini rupanya mendengar benda-benda yang di rumah kita tuh lah, makanya jadi lama kita bila kita tuh mengaji rumah kita tuh bila kita kajiakan senang banarinya. Malaikat-malaikat datangan, kemudian apa benda-benda tuh senang dimiliki oleh kita orang saleh nang membaca Quran tadi. Kipas angin bila kita sembayangi sini, nanya senang badataan nih. Ada benda nang ketujuh
bila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kadang-kadang ya tadi bila ada orang bang mengaji sarik sekalinya. Nyaringan ya hantu itu ngarannya. Itu jin aja nan cocok nangka itu tuh. Ya orang mengaji sarik nangka tujuh dangdutan lu bang sudah. Lagu Ayu Ting Ting itu bang diputar saban ahad sudah dung itu sudah. Kada ada lagi lah nang lain-lainnya. Itu malaikat hafazah gantinya bersuara. Malaikat hafazah menjaga diri kita nih bila kita nih berbuat maksiat. Ya kayaknya kawan aja pensiunakan ulun bedahulu nah pensiun dini aja. Ulun dah akun menjaga sidinnya apa ribunya kah. Jablay terus awak nih dibawa kita berjalan tulah kepada tempat maksiat mau kada malaikat menjaga nih umpat jua inya. Wah kemana pulang sidin iya amdan. Wah, ya Allah ulun pensiun dini aja sudah nah. Ada sanggup ulun melihat nang kain ini. Atau kita nang dipensiunakan bedahulu ya mati bedahulu tuh. Jadi bila kita itu napa nang gawe nang baik-baik, benda-benda nang ada di sekitar kita itu senang lawan kita. Bahkan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita telah sembahyang misalnya ini di sini misalnya sembahyang. Lalu kita kadeda lagi sembahyang di sini nih mati sakanya orang nang sembahyang tadi itu. Maka hambal ininya menangis inya. Menangis inya kadeda lagi mana orangnya kada datang lagi nih di sini kada datang lagi. Kan kayak menangis. Benda yang kita sembahyang ini menangisinya, mencari mana, kenapa aja malaikat, mana orang nambah zikir di sini dulu, mana orang sembahyang sini, hendak banaknya diduduki oleh orang nang penyembahyang tadi itu. Itu benda nang mati itulah berisi perasaan, jakanya kita didengarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada bakalnya itu, cuma semua barang-barang dunia ini katuju dibawa ibadah itu aja sudah. Makanan ya Allah. Nasi itu nah kira-kira makanan pangarina nah beras makanan baju yang kita pakai gesa sembahyang ini baju ininya ya Allah senangnya ini dibawa sembahyang makanan masukkan ke dalam perut kita Allah dibawa oleh orang dimakan oleh orang yang taat beribadah luar biasa itu nah, jadi makanya kalau kita nonton bila orang sembahyang dibawai sarwanan cepat aja menyenangkan makanan tadi itu nah. Tapi mau dimakan oleh bubuhan pelacuran, dimakan oleh ahli maksiat untuk makanan langsung membajak orang ini misalnya nasi tadi nih malaknat lawan orang bah dimakannya jakanya tahu kada tumbuh aku kada aku jadi beres dah aku jadi benih kenapa dimakan oleh ahli maksiat itu. Jadi wajar aja tuh bila orang besaruan bubuhan masjid karumahan ya nah menikmati tadi itu namun syukuri makanan tadi itu. Namanya nang ada sembahyang jangan disarwani. Ya, misalnya Tuhan, akhirnya menyenangkan tadi dasar kayak itu, dasar kayak itu anunya. Benda-benda itu senang bila dibawa taat lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tadi tuh. Aku mendengar firman Allah Taala dalam Quran ujar nang batu nang mamabrik baneh nih. Ada Tuhan bersuara, ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, ku anfusakum, jagalah diri kalian. Wa ahlikum keluarga kalian seorang jaga diri lain jaga diri daripada virus saja nih lah keluarga wa ahlikum keluarga kita anak bini segala kita nara daripada api neraka yang kita jaga nih api neraka itu aja sudah mau kada makan ya kah masih aman-aman aja tapi mun sudah masuk neraka perai pada taan sudah kita habis nikmat nang kayak apa itu. Orang ahli seorang orang nang mahir nyaman dalam dunia lah kada suah sakit seumuran. Lawan orang nang sakit seumuran dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala ujar Tuhan ikam sualah makan ayam tiap hari makan daging tiap hari ini pokoknya kada suah sakit. Wahai malaikat lemparnya ke dalam neraka. Setumat aja. Sekejap aja imbah lempar tarik langsung jangan belawas jadi dilempar orang nang kadsuah sakit nih aman bawa umuran mulai kuitan sugih kaya sugih segala kehendaknya kada tercapai lalu dicelup dalam neraka imbah dicelup terus angkat langsung dikit aja kada dilihatakan kada diandak langsung imbah itu pulang nang kadsuah nyaman nih nang sakit bawa umuran hendak juga kayak orang tapi kada suah tercapai hidup ya lah doa pindah kayak kada pangabulan sekalinya nah apa macam-macamnya kehendak kita kada suah tercapai lagi
Ya Tuhan bawa ke dalam surga. Setumat aja juga, kada usah balawas, andak langsung tarik. Hendak mengetahui aja kita. Lalu setelah dihadirakan berdua nang masuk neraka, anu satu mat tadi duduk, nang masuk surga tadi di diau bahasa. Ya Tuhan kayak apa ikam merasanya masuk neraka satu mat tadi itu nah. Adalah lagi kita bayang lah. Adalah rasa lagi nak ikam dalam dunia kada suah sakit tuh, nang nyaman bau kada suah garing, ini pokoknya tercapai itu terus. Nang nyaman bau umuran tuh, ketika aku masukkan ke dalam neraka satu mat, ada rasanya lagi lah. Uma sakit benar tuh anak kada ada lagi sudah hilang satu mat aja tuh. Rasa nyaman tuh kada ada lagi sudah imbang masuk neraka satu mat aja. Kalau misalnya masih ada bayang-bayang lagi makan durian. Durian larang banget jadi melihat warayang lah. Ada wasinggah. Bah durian bah. Terus kita abagan hendak makan durian juga larang tau lah. Nah misalnya kagenangan itu orang nyaman benar makanan tadi misalnya. Imbah masuk neraka satu mat hilang rasa tuh. Semua kenyamanan dalam dunia kada ada rasa lagi. Sekarang ya di Kambang. Wahai orang yang kada nyaman dalam dunia. Sakit hidup ya lo ya kita ini kan macam ada nang sakit ada nang nyaman gitu. Jadi nyaman lah masuk surga tadi itu. Nyaman benar. Gak ada ingat lagi lah. Anu ikam garing, ikam makan ini, makan sakit-sakit, kada ada lagi. Pokoknya nyaman benar tuh bang, satu mat aja tuh. Dan kita masuk surga barataannya. Marah ya intinya tuh ya kadang-kadang tuh. Marah kita sakit dalam biasa-biasa aja tapi ujungnya surga. Kita bakal keluarga tuh kan anak mencari surga ya kan. Anak mencari surga lewat kawin tadi itu nah. Tujuan kawin tuh aja guru sekompol dulu apa ya. Batu tolongan untuk masuk surga. Dahulu kita alasan lagi bujangan misalnya begawi, baca sapu, bemasak surangan, baca tapas surangan. Jadi kada sampat sembahyang ulun setai, kada sawat pengajian kenapa ulun pang menggawi di rumah surangan orang bujangan nih. Nah, sekarang sudah kawin sudah. Nang baca tapas ada nang menggeni. Nang mengancing lawang sore-sore hari ada nang mengancing akan. Nang bemasak kita tinggal makan wara lagi. Nah nyaman sudah nih. Artinya waktu kita untuk beribadah nih kawah aja sudah. Karena waktu kita bujangan alasannya haur. Haurnya kan ditabang-tabang lagi. Imbah sudah kawin, ternyata ada nama masakan kita sudah. Ada nama masakan baju kita sudah. Nang mau urusan diri kita nih. Sakanya orangnya borokowara lagi. Nah jatuhan apa lagi alasan situ. Alasan kada sembahyang napa? Alasan kada pengajian napa? Alasan kada ke masjid napa? Maka dahulu alasannya sibuk-sibuk ini. Sekarang nang menggawi rumah ikam, binimu sudah bertetapas sudah. Dahulu naikam ulah sibuk surangan pak anu marusi diri. Wah ini ada nama menggawiakan sudah. Yaitu ngarannya bertolong-tolongan untuk mau surga. Jadi akhirnya ya abahnya tuh orang azan sudah. Ya anak masjid ulun bisa ikut namanya punya rumah. Nah si bini tadi tuh kita dapat pahalanya dapat pahala juga. Anak masjid hari Jumat. Pagi dari tapas ulun lagi sekolah ya Allah klik. Wah ini kada lagi timbul bajamun harum baju sudah. Nah, kadang masih kedua sekalinya misalnya apa alasan kita lagi? Berat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala bila kita nih kada cukup alasan dan alasan kita kada diterima, jelas itu sudah. Orang nang masuk penjara dipanggil Tuhan Nabi Yusuf kena. Nabi Yusuf masuk kawasan sembahyang. Nang paling sugih Nabi Sulaiman kena dipanggil. Nabi Sulaiman sawatnya sembahyang, sawatnya berzikir macam-macam situ ada sawat napa? Sugih pada Nabi Sulaiman kah? Nah, jadi semuanya kita kada ada alasan lagi sudah. Dan kita lihat kita ini santai aja orangnya. Cuma ya nih ngaran hantu di awak kita nih banyak. Syaitan di hati kita nih. Kada tahu buka-buka lagi taufik hidayah lagi. Makanya Jun taufik hidayah itu pian larang benar tuh sudah. Mun kita diberi Tuhan taufik apalagi ngaran taufik. Bini hidayah pulang ya Allah. Baru dua sembahyangan pulang Masya Allah ini langka pamu sudah. Kawas sembahyang, rumah parak masjid sudah misalnya. Nang Bang Arul pulang misalnya nyaring subuh ya kalau bahwa subuh ini jangan azan Allahu Akbar Allah makin nyai guringan orang nang kencang ya kayak Arul tadi azan ya Allah nah misalnya pokoknya nang kencang Ohan tadi azan Ustaz Ohan mana nah siapa azan tadi wah jiwa Masya Allah kayak tadi makin nyai kencang benar itu nang behira gantak ajutnya. Artinya memang subuh itu memang harus nang nyaring karena kita guring bang ya Allah. Berapa orang nang datang sembahyang pian, kada sembahyang ke sini, sembahyang di rumah gara-gara azan tadi.
Itu pian luar biasa pahalanya tuh. Mau ulah orang taat lawan Allah. Coba make nih kada nyaring. Coba kita ujar panen ujar ketua misalnya. Kita guru ini karena corona, karena masyarakat macam-macam kita make dalam aja. Akhirnya banyak nama landau. Ada nang kita nih azan kadang-kadang kita anak sembahyang kan mahadang bang ya Allah. Dangi bang belum ya. Padahal waktu sampai ya sudah belum bang lagi jar. Belum bang sakanya tukang bangnya melandau. Harus kampungan melandau. Kan itu membuktikan. Makanya itulah bila kita nih begawi di rumah Allah nih. Nah ya firman segala yang kita nang pokoknya nang jadi ketua jadi bendahara kah. Jangan ampeh kecuali diampihi orang. Jangan anak kita ini kita begawi di rumah Allah Ta'ala ini. Semua orang nang sembahyang kita dapat sahamnya terus itu. Orang nang azan berapa nang datang. Kada datang nang di rumah nang kada sembahyang nang kada ke masjid nih. Gara-gara orang bang tadi ini sembahyangnya acil-acilan ya Allah Akbar ya. Laki pian nang kada sembahyang misalnya kada sembahyang ke masjid nih. Gara-gara bang tadi berapa pahalanya. Itu apakah kada ada begaji itu tentu kena. Orang nang maasi dalam dunia aja bos maasi ya Allah kita dapat gara-gara kita ulun jualakan mobil misalnya lalu payu 200 juta misalnya ulun naman jualakan tadi itu dapat juga komisinya dapat juga yang Allah Ta'ala pak makinnya ya lagi banyak ya kita tuh nyaman hidup tuh karena kita ada menanam saham sedikit-sedikit di dalam kebaikan tapi bila kita mau umpat andil dalam kejahatan hadangi aja sakit hidup tuh kena. Aku mulakan rumahnya, guru mulakan panggung karaoke-nya ulun aja. Ulun ngene 17 Agustus rencana 1 juta pang mayabuan artis Jakarta aja. Hadangi aja kena tuh akibatnya ada tuh kena. Hadangi aja kena ada tuh. Maksiat itu maulah kita sengsara dunia, sengsara akhirat. Walaupun empat menunjuk akan man aana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu jannati. Siapa yang menolong atas kemaksiatan walaupun satu kalimat itu dia berserikat di dalam kemaksiatan tadi itu mesti dapat dia ya nah jadi kita jangan umpat-umpatan nang kayak itu jangan umpatan la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq jangan mentaati makhluk jangan maksiat lawan Allah Ta'ala nah, kita alhamdulillah ya gitu ya sudah nah ini batu nih lah mendengar firman Allah ya ayyuhalladzina amanu bila orang tuh mau pada dengar nangka ini nah punya rasakan aja pahit kah pembacaannya dengarkan aja jangan nang nyaman-nyaman aja bila pengajian tapi nak sakit bebicik talinga ada turun sarek lawan gurunya tuh kena pian kedesas nah hati aja kena menyesal oh bujur juga aja sidin semalam bujur juga nah ya walaupun ya nanti singgung oh enak buang sandal lurun kena Saharik menceling-celing ulun pulang disambat dia. Kada ada menyambat dia, nyambat barataan lo bang siapa kana pas tuh ngarannya. Nah, waquduhan nas wal hijarah dan kayu bakarnya itu neraka, tungkunya jurang, wadahnya manusia dan batu. Jadi nang jadi itu nang supaya api neraka banyarak nih tau lah. Itu manusia kena. Cucul nah supaya banyarak apinya. Itu satu manusia nang kada taat lawan Allah Ta'ala manusia nang kafir nang bujur-bujur kada suah mentaati Allah Ta'ala itu bukan nang di atas neraka tapi kena gesan papanggangannya nah, itu disuruh manusia wal hijarah dan batu-batuan batu gereja batu nang kada taat lawan Allah Ta'ala nang batu-batu nang ini kan kada apa-apa juga memang diciptakan kayak itu sudah cuma nang sayangnya manusia sakannya batu pun dia bisa perasaan juga. Jadi nanggesan memanggangan kita kadang-kadang lah maulah anu bemasak pakai kayu. Nah kayunya tuh nah neraka tuh nah apa ya manusia lawan batu. Cucul gitu buat lagi Masya Allah. Jadi harang mun kita kada masih asih lawan Allah Ta'ala. Tampulu sehat ya Allah tampuluna ada yang membawai. Jangan sopan. Asano di rumah aja kan aja. Kayaknya kan sembayangin apa sakan 40 ya umur aja. 45 sudah kan sembayang lagi. Apabila kita kalau garing maka musibah ini ya takutan kita ya. Oh mati itu aja sudah. Ada seminggu garing ada orang berkisah anu guru aja laki ulun sehat benar aja imbah 5 hari masuk rumah sakit. Harapan pina tatawa aja di rumah sakit. Kakawanan keluar supaya bila dok keluar dong. Insyaallah kena paling 2 hari lagi pian sehat sudah. Akhirnya meninggal. Nah kayak itu kan semalam kita ada yang meninggal ya Allah mudahan dapat rahmat ya Allah
Nah kakak itu tuh kita nih, amun sudah mati nah lagi kabar lagi. Tinggal nama aja lagi sudah. Siapa dihauli si anu, dihauli orang-orang lagi sudah. Amun kita disayangi keluarga kita, insya Allah ada janang mangganang. Tapi amun sudah kita kada bagus dalam dunia ini, yalah paling 3 hari meniga hari aja. Menyaratus kena kada berurang lagi sudah. Mahaul kena ngalih mencari orang. Tapi kalau kita baik masih ada lagi nah. Siapa gara haulan guru si anu? Nanti tuan guru tuh kan orang baik ya Allah. Orang nang banyak bajasa lawan agama Allah Ta'ala. Ada tangan orang. Ada mayu makanannya. Kenapa yuk banyak nang bacakan tahlil macam-macam. Haulan kabar apa? Si Arsal Banjari. Haulan nang ke 300 ini. Masih digenang orang lagi. Nyaman benar sidin itu. Sidin aja nyaman. So tambahin dikirimi orang pulang. Kita kayak apa kena? Mulah kain kuning bedahulu misalnya ini di alkahnya nih guruan dengan ulun pas ini ulun kubur sini kena nah sini kena ulun anu pakai marmar pakai ini nyaman orang ziarahan kena ini macam-macam kada kawa juga nang kayak itu banyak sudah nang sudah basiat macam-macam sakanya orang ada datangan juga memang seorang kada besi amalia kayak apa itu kita nang orang biasa nih sembahyang balang kambingan nang ini nih napa kita bawa kena amun kita kada modal seorang pian celaka kita itu aja sudah nang kita takutan nih masuk neraka itu aja sudah kada ada yang tahannya atau Nabi ini bemasak mulah nang lontong nang duduk setumat ayo bang amanya angkat pang pancinya setumat aku nang duduk bungol bana ikam abahnya aja kada nak merasai kayak apa rasanya ulun ini pindah kada penyembahyang pan jadi guru jam masuk neraka kayak apa neraka tuh ayo duduki setumat dulu duduk karena nang panasnya nang hawanya aja gan tepaloh kita sudah orang mengawah ya pengantinan no aja yo kakanakan bejauh aja paloh aja oma titikan nih katiak ka nasi nang bakawah tadi nih tuh harus abuyahan lagi gangan lagi yang Allah nah paloh panas tuh api dalam dunia baik sadar ya Allah tampulo tempatnya nyaman masjidnya basi sudah ini lahan surga kita di sini sudah mudah-mudahan mau surga berataan kita. Bah, kita dalam dunia kayak ini bang sudah lapar ini. Tidak cari surga aja gitu aja sudah. Cari surga aja sudah. Umur sudah 60 lebih sudah. Umur sudah berapa sudah. Dan tuha-tuhaan jangan tersinggung tuha lah yang lah. Sandang aja sudah ampihan sudah napinan dunia macam-macam itu sudah. Hibaki masjid aja kita. Tasbih sini sembahyang kita hadangi waktu jadi panggilan jadi lagi nih. Antriannya jadi lagi nih. Panggilan kepada nama yang dibawa ini agar menghadap ya. Nah siapa kita menghadap? Semalam sudah ada di mikatannya ada. Ini malaikatnya sekitar sini aja lagi nih. Ada jauhnya nih. Nah kita bawa napa? Rumah ada baisi sudah. Anak bini ada sekolahan sudah. Kemudian apa nanti makan juga kita kada banyak juga nang Tuhan sudah. Paling sapiring tambah kayak ada kanyangnya. Kada juga mencari makan harianan. Makan setumat aja. Nang disuapi sebuting aja, nang bacari empat, tangan 2, berarti 2. Kepala memikirkan pulang macam-macam. Dah kita sedang-sedang aja sudah, sedang-sedang aja sudah. Niatakan aja aku hendak mau surga itu aja sudah. Nah, bebegawi itu guru surga juga aja, membalasi pulang ya Allah. Ayo sudah. Anu tuh surga juga kalau setia jalan surga juga. Iya juga gitu aja sudah. Nah, cuma nang nyaman surga itu ya tadi itu pang nang nyatanya tuh ikhlas ibadah nyaman kita tempatnya nyaman sudah dan suruhan Tuhan tuh kada banyak juga 5 kali sehari aja alaiha malaikatun wilazun syidadun la ya'sunallah di dalam neraka itu ujar Allah Ta'ala si batu nih bepadah nih ada malaikat nang keras syidadun nang keras nang muhanya gilas nang pokoknya kada ada rasa kasihan tuh bang malaikat Malik tuh kada suah senyum bawa umuran kecuali Nabi Muhammad datang waktu Isra Mi'raj. Jadi malaikat Nabi kita assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malaikat Jibril wahai Malik ini Nabi Muhammad nih yang datang. Itu jawara. Senyum sekali aja. Sekali aja senyum. Itu kan lagi senyum bah. Penjara sipir ya kalau mau senyum-senyum lapasan penyonong di penjara. Pengasihan-pengasihannya itu cuma kan nerakan ini orang barataan minta tolong kasihan mana ini kasihan malaikatnya makin berkuciak makin dipukulinya kita
Di neraka tuh makin mampus loh ini sampai tanya Pak Zukul azab, rasakan, menangis kita, disiksanya terus tuh Kang. Kita dalam dunia tulah orang tulah tinggalan di sumur, tolong, rahat di mobil gini turun kita mendatangi, kasihan kita hati manusia. Tapi ada malaikat yang ada pengasihanan, malaikat penjaga neraka tuh. Keras memang diciptakan Allah, nah itu tugasnya sudah. Namun malaikat surga, malaikat ridwan, ya Allah. Malaikat-malaikat nang di dalam surga ini senyum luar biasa, silakan makan ayo napa anda itu bini pian kah hantam aja ayo sudah itu siapa tuh aja hantam aja disilahkannya tuh bang sudah malaikat surga. Jadi jurang Nabi kita di antara tanda ahli surga tuh senyum muha jangan tapi marangut terus karena marangut tuh orang ahli neraka nang kayak itu. Senyum, assalamualaikum ya aja. Tapi yang kadang-kadang lah kita nang panyenyuman ini kan sampai turang parangutan juga. Maksudin lewatnya kada mahinggi-hinggi aja. Padahal assalamualaikum sudah kayak apa lagi hendak nanti diketawai hahaha gitu kah? Nah jadi senyum tandanya kita tuh nyaman masalah kada ada bermasalah sudah ya. Muha bilang kayak masuk neraka sudah pada belum lagi. Jangan gitu senyum aja kita. Kenapa ya alamat orang surga itu di surga ini orangnya kada ada yang muhanang galau itu kada ada nyaman. Nah dalam dunia kita coba tes nang kayak itu dulu kayak apakah masalah nang kayak apakah tertawa aja. Jangan tertawa surangan pulang akhirnya. Gilaan pulangan. La ya'sunallah yang malaikat tidaklah maksiat kepada Allah. Artinya maasi badataan malaikatnya ma'amarahum napanan disuruh wa yaf'aluna wa mayumarun dan mengerjakan apa yang diperintahkan. Pokoknya malaikat siap terus. Siap yaitu malaikat tuh. Tentara tuh nuruti malaikat juga siap. Kayak apakah? Siap tuh Bang sudah. Siapa? Itu malaikat aja tuh. Nah, bilanya ini. Nah, jadi dia ujar si batu nih basuara. Fakhibtu ya Rasulullah. An akuna minal hijarati lati yadkhulan nar. Ulun takutan benar ya Rasulullah. Kalau ulun ini termasuk batu nang jadi panggangan gasa neraka. Ulun takutan benar jadi mun pian suruh aja ulun ya Rasulullah apa saduniaan kan ulun hakuna manggilnya kan ban ini. Saduniaan sorong jangan ulun masia yang baik ulun masuk surga kina ulun dakon masuk neraka. An batu tuh bersuara kayak itu. Kita karena kibit aja sakit, batu tuh karas, kuat inya. Tapi nya dakon masuk neraka. Kita ternyata ya Allah, ada masih guru nang menyambat dimusuhinya. Bangun mati siapa nguburakan kina manalakin kina ya musuh sejauh hari nih. Kok jauh bilang itu mati dakon lagi aku mandi aja. Bah ulun kata bisa mandi juga sih dinai. Mandi akan ke sungai lagi sudah. Jangan tapi mahwalin orang-orang bagus gitu aja sudah diam aja dia mendengarkan bujur juga ya ulun cuma belum kawal belum siap lagi apabila kina insyaallah ulun kena turun naik insyaallah ini tapi itu syaitan yang bersuara kayak itu tuh kita makan bakurang berjanggut ulun kadang-kadang ada janggut pinang putih-putih jadi bini tuha kalau sudah jar sahanum bang perasaan masih ya lah liur anum tak harus saya lah mulai nang atas saja nang betul mulai ke bawah ini normal kayak bahariah ya. Nah faqala lahan nabi nang kita salut tuh pian lah nih batu nang ini berisi perasaan aku takutan ya Rasulullah ulun takutan kalau ulun dia termasuk batu nang pacangan jadi banaman api neraka jadi suruh aja ulun karena suruhan nabi ini suruhan Allah ya Allah pasti ada upahnya kena ganjarannya kita dan di sini disebutkan dua jadi panggangan pertama manusia yang kedua batu manusia nih mun kita kada masih hasil Allah Taala kalau jadi panggangannya mau jadi panggangannya itu pian kada betah kawal lagi sudah kekal selama-lamanya jadi batu pun aku dah hakun ya batu jadi suruh aja ulun nah lalu jannah absyiri fa innaki min hijarati qasri Fatimah radhiyallahu fil jannah gembiralah olehmu wahai batu karena ikam ini kena jadi batu istana Siti Fatimah dalam surga. Batu ikam, wahai batu panggiling, karena ikam begawi di rumah sini, ikam kena salah satu batu nang mahligai istana Siti Fatimah dalam surga. Masya Allah, batu jam masuk surganya hendak masuk surga dan Nabi sudah menyampaikan ikam masuk surga. Nyamannya itu batu Masya Allah, ampihnya menangis sudah, ampihnya tapinya siap disuruh apa aja siap.
Seduniaan menggiling gesan ulun siap asal ulun masuk surga ya Rasulullah. Nah itu seharusnya kita tuh. Suruh aja Tuhan aku napa gue napa lagi sembahyang napa lagi. Ayo kita sembayangan ini. Asal ulun mau surga kina. Itu Allah Ta'ala menjanjikan kayak itu sudah. Ada kalau mimbar Nabi itu menangis kalau waktu Nabi mulah mimbar hanyar. Jadi Nabi ini berencana nih. Nabi ini kan mimbar pohon kurma aja, pelapah kurma, pingkutannya segalanya tuh. Jadi dia tukang mulah mimbar kan ada juga di zaman Nabi itu. Karena ada berencana apa ya Rasulullah nih kita ulahkan mimbar hanyar aja. Mimbar hanyar kita tukarakan. Sahabat sembahyang. Bunyi menangis. Semua jamaah mendengar bunyinya tadi tuh. Pacangan digenti. Jadi Nabi kita tanang ikam kina jadi apa ngarannya jadi tungkat jadi mimbarku kina di dalam surga. Diam baginya sudah tenang aja. Nah itu anak mau surganya nang kada beban nang kada bisa apa-apa tuh jakanya didengarkan Allah Ta'ala ya kan sepeda motor mobil yang kita bawa sembahyang nih Masya Allah senangnya inya. Tulak ke masjid ya Allah, tulak kita sarwanan, tulak niat mengabulkan hajat, niat mailangi keluarga, pakai mobil, pakai kendaraan misalnya, senangnya. Jangan pembantuan tulak. Mungol jisu kendaraan aku dibawanya pulang, pik aku mati hamasinnya sudah, kayak apa caranya ya kamu hidup lagi tuh. Dahulu Imam Fudel bin Iyad tuh lah, Imam Fudel bin Iyad nih, waliullah tuh. Bila sidin hendak berbuat maksiat, kuda sidin tuh kada mau berjalan. Malam ini ada acara di Lapan Murjani ini berencana kendaraan dikancangi sudah kemudian dibasuh macam anak menghadiri maksiat nih sekali distatar terus mau napa nih kudanya pulih ini tuh kayak itu tuh bila nang kada jadi bila dibawa ke masjid wah gencangnya tapi bila dibawa ke maksiat rabahnya nang kayak itu tuh binatang tuh biantainya dahakun padahal dibawa manusia ini nang kada baik tuh cuma kita mengarasi yang ada berilmu tadi Tuhan pengajian gak ada bisa pengajian orang raminya belajaran kita nangkainan pokoknya tadi dengarkan aja pakai menang baiknya tinggal nang buruknya ya nah jadi mun beilmu nih pian ada al ilmu nurun ya Nabi ilmu itu cahaya mana cahayanya jernih yang cari pulang cahaya tuh maksudnya terbimbing, nyaman kita nih anaknya. Ada bimbingan, maka bila kita ini ada berilmu, syaitan yang membimbing itu sudah. Itu salafus salih ucap kayak itu sudah. Man laisa lahu syaikhun fasyaihu syaitanun. Siapa yang kada bisa guru, maksudnya kada belajaran, kada bisa nuntut ilmu, gurunya syaitan. Itu sudah ulama salafus salih. Pian cari buku-buku baca surang, hati-hati itu. Buku mujarubat ya. Gesanang supaya taguh kayaknya taguh di hiau tuli sekalinya kada beguru bahaya itu nah tapi kalau kita ada guru ilmu sampai yang ini nah itu malaikat kita menyertai karena malaikat ini bila kita berilmu ini umpat terus lawan kita lalu kita ini hendak maksiat supan kayak Pak sehingga kita setumat barang kada saja langsung aja kita sini orang kada ayo bejugit numbang lagu barang menyawer barang satu lagu aja gitu jadi ilmu kada hati kita langsung aja kada aja kita dia dibawa orang kada tuh Pang sudah kayak itu Pang sudah ilmu itu untungnya orang berilmu aneh ini kada berilmu ya seorang bos karaoke seorang bosnya menyewakan ininya ini segalanya nah ini nyatakan kena menangis kini kita mungkin kita sudah mati tahu tuh penyebab kita orang maksiat sebab kita orang kada sembahyang acaranya mulai maghrib bahari itu di lapangan tuh keanakan ya bahari itu kan dihitung dosanya ya Allah belum balik pengumuman di malam ini di lapangan bola ini akan hadir ini. Jadi sekampungan turunan mulai maghrib tuh sudah didudukan di panggung sudah ada bersembayangan lagi nah artisnya belum datang lagi benyala aja belum lampunya lagi mulai maghrib isya ada sembayang udah sampai jam 12 subuh jam 10-nya udah bangun 3 kali sembayang sudah. Orang ini jadi gak ada sembayangan, apa sebab? Saurang mulai acara nang kayak itu, saurang berdahulu kena paling banyak dosanya tuh. Hati-hati kita jadi sebab maksiat itu. Takutan pulang lah kita nih. Ya tuh ini bila kita ada takutan topian tuh berarti ada nur di hati kita tuh. Bila ada takutan lagi tuh ada belampu ngarannya. Bila kita adalah kita nih hati nih kisah neraka sebelum aja.
Takutan mas itu bagus itu. Bila sudah ada takutan lagi, taguh sekalinya. Mana apinya guru, mana apinya, aja. Apinya jadi taguksiden. Kada tahu lagi tuh Pak. Itu ya kadep ngarannya lampu samprong tuh. Samprongnya kada menyala lagi sudah, lampunya kada kelihatan lagi, kuruk benar. Nah itu jadi hati kita nih. Jadi ya tadi batu haja takutan dengan api neraka. Gembiralah olehmu. Ujar si batu, ujar si Nabi, karena ikam daripada termasuk batu dalam surga. Kena. Kemudian samuannya, nah samuan ini kena salah minggu kena pulang. Jangan kali turun minggu kena takutan bedahulu. Jangan takutan bedahulu, jangan nih ilmu nih dari hadis, kisah-kisah ini apalagi kita dengar. Nah pandangan bagusnya lagi kan. Nah, jadi kena kisah nang pahala orang nang terutama bibinian pang wajib turun lah. Nah, jadi pahala batetapas, pahala bemasak supaya pian tuh jangan pengoler gitu nah. Pengoler pian pulang pian ya laki ya masuk surga surangan bini gina lah masuk surga juga lawas mahadangi. Nah, ini ada kena riwayat Nabi memadahi itu. Makanya orang baru jauh bakar ramat. Padahal sampai yang sekolah pesantren gak ada suas, sidin di rumah tuh Pak anak 12. Sekali dibawa ke kubur nah ringan anu mayat tadi tuh. Ada kita yang ini awak kurus berat benar. Itu pulang bakar rumut dah pulang. Nah ya tadi kita ini kada bakar ramat ya bakar rumut tadi tian. Pengoler itu justru nah, supaya kita jangan pengoler itu apa ya ini dangarakan. Ulun koler guru aja laki ulun kada manu juga aja. Nah, jangan itu urusan inya itu. Laki nakal kah, laki napa kah itu urusan belakang itu urusan inya dosa kena. Tapi kita kewajiban ibinian di rumah tuh bang tadi apa nanti supaya nyaman dilihat yang di rumah tadi anak nyaman. Nah ini ya tadi ini kada curhat lah jangan dipadahan curhat adalah. Nah cuma umum aja tuh nang kayak gini pian dari pahala bini pian barajin kena bini ulun bang mudah-mudahan mendengar juga ya Allah. Jadi sama-sama memperbaiki diri kayak itu nah. Ya lah. Tapi ini ada rekamannya nih ada aja tenang aja putar terus kita. Nah, mudah-mudahan kena sambungan yang salah minggu kena. Nah, ya Allah mudah-mudahan ada barakah dan manfaat. Ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Kada ada tujuan kita kecuali memperbaiki kita nih dan hendak masuk surga barataan. Mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab dan mudah selamat dunia selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung bayang Isra 2.